Tid i d-yettwalin TQ5, aql-aɣ dagi di Gatineau, i yellan d tama n Ottawa, i yellan d tamaneɣt n Lkanada. Dagi, yal aseggas, taɣiwant-agi n Gatineau tessuddus-d akken yiwet tedyant tadelsant i mu qqaren Sentier culturel, ma nezmer ad t-nini s teqbaylit, abrid adelsan. D akken taɣiwant n Gatineau tettawi-d dagi inaẓuren si yal tama n dagi n Lkibak, i wakken ad cnun dagi. Atan teɛreḍ-d tarbaɛt taqbaylit Tilelli. Tilelli, ad s-nini i Zika i yellan di terbaɛt-agi Tilelli, ad d-nini d acu-tt akka, d acu i d-xtaren i wakken ad t-id-ɣennin dagi di Sentier culturel. Azul fell-am a Zika. Azul a Racid, azul TQ5, azul fell-awen merra. Donc, nekkini am teẓram tarbaɛt Tilelli. Donc, teɛreḍ-aneɣ-d la ville de Gatineau bac ad necnu lḥaǧa, isem-is, imi din abrid-agi n udlis-agi. Ce qui fait que, mbeɛd acḥal ayagi ur necna ara, donc nenna-yas en même temps tagnit, tagnit bac ad neqqel cwiya i ccna. Safi nextar-d kra n Ah, wi yufan a Zika, ad d-tiniḍ d acu textareḍ akkaki, wakken ad t-id-walin wigad kan d-iruḥen akkaki. Donc, nekkni, nenna-yas ass-agi ad nprofiti cwiya, déjà neffeɣ cwiya seg lvirus-agi. Donc, nenna-yas ad necnu, ad s-nexdem hommage déjà i Yidir. Donc, ad necnu, bien sûr, Baba Inuba, Izri. Donc, ad necnu daɣen yiwet n taɣect n Izri, Acuyi. Nprofiti cwiya, parce que aql-aɣ deg lɣerba, tura aql-aɣ lɣerba d lɣerba, parce que ur nezmir ara même ad nruḥ ar tmurt, ulac amek ara nruḥ, donc nxemmem d Acuyi. Ad nernu Ǧamal Ɛellam, daɣen, c'est un hommage i Ǧamal Ɛellam. Wa ad nernu daɣen taɣect n Allah Allah Ideflawen. Meqqran, Meqqran Agawa, Meqqran Agawa. Agawa daɣen. Ula netta aṭas yecna f lɣerba, safi nenna-yas ad nprofiti daɣen ad necnu cwiya f lɣerba. Après, ma nekfu ccna, ad nẓer tura, ma le public idemandi-aneɣ-d lḥaǧa d zzyada, ad s-t-id-nernu. Ma yella ulac, ayen kan nekfu, nerna-d daɣen, ad nernu daɣen Anef-as anef-as. Ah, Anef-as anef-as, tizit taqerbubt, taqerbubt. Ouais, Anef-as anef-as. Voilà. Donc, j'espère ad ilin aṭas lɣaci ass-agi. Ma ur d-tusam ara, ad ɣ-teẓrem sur TQ5. Tanemmirt aki Zika, ẓer dagi di Gatineau, tamezdaɣt taqbaylit i yeẓran dagi di Gatineau, ihi, akka i t-id-tessefhem, ad nruḥ ad nwali acu akka ɣ-d-tecnu akka, tarbaɛt-agi Tilelli, tebɛet-iyi-d. Son d'un grand chanteur qui vient de nous quitter. Son nom est Idir. Cette chanson a été traduite dans plus de 20 langues. centre. Ad d-nesken acu nesɛa, ad d-nesken wid, isem-is, inaẓuren iɛeddan, wid ixedmen lḥaǧat lhant, tettban-d teqbaylit tecbeḥ. Yeččenčen deg At Yanni, ah la la la. Ɣer Ccix Ubelqasem, ah la la la. Mmi-k ɣur-k i n-yuli, ah la la la. I yiɣaḍen d yemma-s, ah la la la. Yemmut d aɣrib ur t-teẓri, ah la la la. Est-ce que ça va ? Akkagi mckit tameɣra tettwaxdem i public, akka d-nniḍ, mačči d Leqbayel kan. Ilaq ad d-tesbeggneḍ ayen i yellan d udmawen, amek ad d-niniḍ, deg yidles-nneɣ, neɣ tezlatin n teqbaylit. Daɣenni, ur nezmir ad d-nuɣal ass-agi ar ccna mbeɛd le confinement, axaṭer deg le confinement-nni yeḍra-d, donc teḍra-d tmettant deg waṭas n yinaẓuren-nneɣ. Win i yesɛan, amek i qqaren, la renommée internationale, amek ad d-nini, d Yidir. Ur nezmir ad d-nuɣal ad nexdem une prestation bla ma nfuṛes tagnit, ad s-nerr tajmilt i netta, en même temps tajmilt daɣenni i wigad akk i yemmuten, akken daɣenni les chansons nniḍen, d ayen yeɛnan ad tesbeggneḍ des rythmes différents, des mélodies différentes daɣenni. Et en même temps, ilaq ad txedmeḍ quelque chose, la musique neɣ tizlatin i ixeddmen ciṭuḥ, amek ad d-iniɣ, l'ambiance. Di ixeddmen zzedwa, voilà, di ixeddmen zzedwa i ccḍeḥ, voilà. Yeɛǧeb-aneɣ lḥal, nɣenna en plein air, lɣaci yeɛǧeb-asen, iban, ssnen ɛeddi. Nefreḥ aṭas. Oui, ça m'a vraiment fait plaisir parce qu'il y avait un peu de tout. Il y avait d'autres nationalités, donc on a fait découvrir aux autres nos richesses. C'était super. Azul fell-awen akk wigad i d-yusan. Tagi d tikkelt tamezwarut ad nemlil seg wasmi akka yebda le confinement-agi, seg wasmi i bdan ttɣiman deg uxxam. Nefreḥ imi d-nemlal akk akkagi, ɣas akken kul yiwen yeqqim abrid ɣef wayeḍnin, kul yiwen yerrespekti akken qqaren la distanciation-nni. Meɛna nefreḥ imi d-nemlal dagi, yerna tagi d tamdint n Gatineau i ɣ-d-inecden. Tnecd-aneɣ-d i wakken ad walin acu nxeddem. Ṣafi, walan-aneɣ, et puis nekkni nefreḥ, d acu i nettqellib, nettqellib la visibilité, ad aɣ-issinen irkelli. Ati dagi usan-d akk si yal tama, xaṭer c'est la place n ssuq, neɣ amek i qqaren, marché. Donc walan-aɣ-d si yal tama. Nefreḥ irkelli imi d-nemlal, imi d-usan akk kra, ɣas ur ggten ara aṭas, mais d acu-nni i nebɣa, tamdint n Gatineau, ur nezmir ad s-nini ala, xaṭer necden-aneɣ-d s lferḥ. Azul fell-awen, nekkini ferḥeɣ aṭas ass-agi imi d-nruḥ nɣenna dagi, acḥal-agi nekmen deg uxxam. Donc ass-agi nruḥ-d nekkes lxiq, walan-aneɣ lɣaci, ɣ-issinen, s terbaɛt Tlelli. Ad sen-iniɣ tanemmirt-nsen i la ville de Gatineau i ɣ-d-inecden ass-agi dagi, tanemmirt-nwen. D imelyaren ay iṣerfen, salayen-asen di lemqam. Ad ten-id-ttmektin mmuten, ɣer laxert ttaken-asen sslam. A wen neggal s wayen yellan, ma nḥerwan widen yeɣlin, d nekkni i wen-id-nnan amek i ɣ-d-wwi. 20 iseggasen aya. la ville de Gatineau, le groupe du Sentier culturel pour leur invitation. Ça nous a fait plaisir. J'espère qu'on a été à la hauteur. Merci beaucoup. Atan, tura kan i kfant terbaɛt-agi Tilelli, teslam-d akk i tuɣac i d-cnant akka i d-tamzika di tazwara. Rnant-d yiwet taɣect akken i Ferḥat Imaziɣen Imula, xaṭer ssutren-tt-id, ɣas ulamma cnant-tt d acḥal n tikkal, rnant-tt-id ar taggara, ad sent-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas. Atan mugreɣ deg yiwen uqbayli, ad d-iruḥ ad d-inzer i tmeɣra-agi, isem-ik a gma? Belɛid. Belɛid, Belɛid, keččini dagi tzedɣeḍ deg Gatineau. Dagi, dagi. Di tmurt n Leqbayel, ansi-k? Wwiḍ Wagnun, Uṭawec. Uṭawec, Uṭawec, Wagnun. Acu twalaḍ tmeɣra-agi, aḥulfu-inek? D ayen igerrzen, d lḥaǧa lɛali. Semtari kul ḥal s lmask. Corona-agi, tout ça. Ṣaḥ. Ilha, aseggas-agi ulac les activités à l'intérieur, donc atan di l'extérieur. Je pense ilha, akkagini nettemlili-d de temps à autre s Leqbayel, s lxiq. Dɣa ass-agi, c'est l'occasion, la troupe-agi Tilelli, aɛṭa-ten ṣṣeḥḥa, wallah. Ɛǧbent-ak? Tilawin-agi, Allah ibarek, ad tent-icǧi Rebbi d ayen igerrzen. La ville de Gatineau, c'est notre premier partenaire dagi di la région d'Ottawa-Gatineau. Ttɛaraḍen les événements-agi culturels. S wayagi nekkni i nessawaḍ izen-nneɣ daɣenni, taqbaylit-nneɣ, i wakken ad tettwissen dagi di Kanada. Ihi, ma yella d les chansons-agi d-newwi ass-agi, ssarameɣ ɛeǧben-asen i lɣaci, akked daɣenni nerra-yas tajmilt i Yidir. Aḥulfu-nneɣ tura, nekkni la culture-agi, meḥsub, à tout moment, di mkul amkan, ilaq ad tt-id-nesban, ilaq ad tt-id-nesseḍher. Tagi, c'est une occasion, puisque llan les étrangers. Donc, aṭas les communautés i yellan dagi. Nekkni aql-aɣ les ambassadeurs. Donc, ad nefk udem yelhan i la culture-nneɣ. J'espère que le monde a apprécié. Et ils vont avoir une bonne idée de notre culture. Voilà. Anna Wiza, d acu d aḥulfu-inem ɣef wamek i d-tuɣ tameɣra-agi i d-heggant tilawin-agi? Telha, xaṭer ncuba akken akka txeddem deg lfayet. Telha, Leqbayel irkelli cebbḥen-tt irkelli. Ad tɣenni-t akk tigad-agi, ad cebbḥent akk ddunit. Ameɛna akk aɣ-d-ifka Ṛebbi avirus-agi. Yelha. Asmi aɣ-d-ifka Ṛebbi avirus-agi, tura aql-aɣ ad nerǧu Ṛebbi ad aɣ-t-ikkes. Aɣac nferḥ akk, ma mliḥ s tagmat. Kemm a Nna Wiza, tusiḍ si tmurt, qal ad tuɣaleḍ, avirus-agi yeǧǧa-kem teqqimeḍ dagi. Qal ad uɣal tmurt. Xaṭer tamurt la tmeɣriwin, ad teffɣeḍ ɣer berra, ad tḥewṣeḍ, ad teẓreḍ akk leḥbab ɣef Ṛebbi, dagi ulac. Abada ma kan diɣ le virus. Tagi d tameɣra tamezwarut, tagi d tameɣra tamezwarut. Tamezwarut. Xaṭer tura dagi, abada ma kan le virus-agi, ulac wa ad d-innḍen ɣur-k. Ulac wa ad temmeslaḍ, ulac wa ad k-id-immeslin. Ɣas yella wa tḥemmleḍ, ur tettmesliḍ ara, ur k-id-yettmesli ara. Ur tettqerribeḍ ara ɣur-s, ur tettqerrib ara. Ama atan ṭṭalab d Ṛebbi ad aɣ-t-ikkes uvirus-agi ɣ-d-ifka. Ad nemlil akk, ad temlil tasa d wi tura. Tidusa ɣer taggara n tmeɣra-agi, tsuddes terbaɛt Tilelli, d tameɣra i theggi yal aseggas taɣiwant n Gatineau, imusemma Sentier Culturel. Ihi, ssarameɣ d ayen i ken-iɛeǧben, ad nemlil taɣert di tedyanin tidelsanin i d-iteddun n Tilelli ɣer zdat n sya ɣer din, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.